Oh, Gott sei Dank bisch du do, schwarze Schöfli. Chascht du mir helfe? Heb kei Angscht, Camilla. Ich bis dorne dure und befrei di. So geht's. Genau. Mach witter. Du hest grad gschafft. Dankschön villmol, schwarze Schöfli. Das han ich doch gern gmacht für di. Und jetzt suche mer zämme de Schatz. Ja, denn glaubst du mir, dass es den Schatz gibt? Ich ha gmeint, du denkst wie die andere und haltisch mi auch für verrückt. Nei, ich glaub an di und di Traum. Chumm, mir göhn jetzt witter. So stapfe s schwarze Schöfli und Camilla zämme durch de dicki Schnee und die kalte Nacht, so lang, bis es am Himmel langsam hell wird. D Sunne schient fin am Horizont. Ihre Strahle bringe die schneewiese Felder zum Glänze. Camilla zupft ganz aufgeregt schwarze Schöfli am Fell. Hey, schwarze Schöfli, luege mol, gsehsch das? Gsehsch dort hinde? Dort strahlt öppis ganz hell. Das isch unsere Schatz. Ganz sicher. Schnell renne sie dort ane, wo's Funkle herkunnt. Pass auf, Camilla, mir wüsse nit, was do so glänzt. Camilla aber lost nümme. Sie steht scho auf der runde Fläche, wo so wunderbar glitzeret und funklet. Plötzlich hört man's knackse und der Boden unter den Füßen von der Camilla fängt an zu wanken. Oh nein, Achtung, Hilfe, hilf mir, schwarze Schöfli, ich brich ein. Die funkelnde Fläche ist kein Schatz, sondern ein zugefrorener Tümpel, wo sich die Sonne drin spiegelt. Und durchs Gewicht von der Camilla bricht die Eisfläche in sich zusammen. Das schwarze Schöfli reagiert blitzschnell. Es schleppt einen langen Ast an. Das eine Ende klemmt es zwischen die Zähne und das andere stösst es vorsichtig über die Eisfläche bis zum Loch an, wo die Camilla eingebrochen ist. Und jetzt heb di ganz fest dran, Camilla. Ganz vorsichtig zieht sie so die Camilla über die Eisfläche, bis sie wieder festen Boden unter den Füßen hat. Jetzt zittern beide am ganzen Körper. Oh, es tut mir so leid, schwarze Schöfli. Ich mach dir so viel Sorgen und bring dich sogar in Gefahr mit meinem Traum. Bleibst du trotzdem bei mir? Natürlich bleib ich bei dir, Camilla. Wir wollen den Schatz doch finden, oder? Abgemacht. Komm, wir suchen weiter.